Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa, ama llulla, ama qilla, amataq llaqtanchikpa waqankichkan wawqillaykuna paykuna chay chay kamchkanchik revista semanal Rimariyninchik nisqan programa kunan riki sábado 21 de diciembre, iskay punchaw huknin diciembre killaña, chukapun menosllaña, menosllaña wata ripukunanpaq, minchallaña riki Navidad nisqan, bueno, mundo cristiano, mundo católico ukupi riki, chay ukupi kaqkunallapa, porque chinos, rusos, africanos, o este, chaynataq riki aka Medio Oriente, musulmanes, chaykunapaq huk punchawmi chay Navidad ninkuqa huk punchaw, Año Nuevopas igual huk punchaw. Ya, mientras mundo católico nisunchik Europa y América, chay chayllapi chay. Bien, wawqillaykuna pallaykuna apurawman willakuykuna, kaywan qallarisunchik willakuyninchikta, a ver, Lima, Loretopi, Loretopi wawqillaykuna pallaykuna nina rawray karun ancha anchata hinaspa riki chaqay asentamiento humano estación de Pampachica nisqanpi kay distrito San Juan, provincia Maynas, región Loreto lawpi wawqillaykuna pallaykuna kimsa wasi ruparun chaynataq riki allqu uywachankupas wañukullanman kasqa wawqichallay panchallay chaynataq riki jefe de seguridad ciudadana de Maynas tayta Eduardo Cuestas nin riki ari kay sasachakuyqa karun porque balón de gas nisqansi riki wawqillaykuna pallaykuna tuqyarunman kasqa, o sea chay balón de gas mal karqa riki aw tubuchanchu, nachanchu, usurqachu imaynachik chay, pero balón de gas chay huchayuq kaykuna pasakunanpaq nin riki wawqillaykuna pallaykuna. Testigos nichkan riki fuga de gas, principalmente fuga de gas chay kasqaqa nichkanku riki, claro, fuga de gas, de balón de gas riki, chaysi riki chay nina rawray qallakuykuptin vecinokuna pawallasqaku amachanankupaq, pero ichaqa nina rawray ganarullasqa riki wawqillaykuna pallaykuna kimsa wasita riki ruparun, chaysi bomberokuna chayaspanña paykunaña ñaka ñakayta riki amacharullasqaku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq riki chaypi wasiyuqkuna, chaypi yachaqkuna, kimsa kimsa wasipi yachaqkuna riki yanapakuyta mañakullachkanku porque paykuna riki perderunku llapa imachankutapas riki, llapa ukunpi imachan kapuqnintapas perdekurullanku riki. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq mundo internacional nisqan willakuykunawan yaykuykullasunchik. Yan kay mundo internacional nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna ari kay Nissan y Honda chaysi riki wawqillaykuna pallaykuna kuskanchanakunqa Nissan Honda imaynanpi porque kay autos chinos o vehículos chinos nin chay riki wawqillaykuna pallaykuna llumpayta yaykuykullachkan riki kay kay Perumanpas megapuerto Chancay nisqantakama yaykuykaramun chaymanta riki lliw kay continente americanoman aypurichkanku. Y más riki a nivel mundial kay autos chinos nisqan invadiykullachkan riki wawqillaykuna pallaykuna riki kay fabricantes de autos japoneses Honda y Nissan paykunapas riki mana qipapi quedaykuyta munachkanchu, mejor nichkan kuskanchanakusunchik hukchallataña huñunakurusunchik hinaspa chayña competisunchik contra los chinos nispañataq paykunaqa tiyanchanakuykullanku rikawan chay riki chay estudiachkankuraq mana riki paykuna nichkankuchu juntanakusunchik nispa, a veces están estudiando cómo juntarse nichkanku, entonces juntanakunqaku kuskanchanakuykunqaku hinaspanku riki chay hukllataña riki huk carrota riki ruraykullanqaku kay autos chinos nisqanwan este competencia nisqanpi kanankupaq rikaw. Chaynaqa wawqillaykuna pallaykuna kay tariki publicarimun kay periódico de Japón Nikkei nisqan rikaw, chay Japonpi kachkan kay periódico Nikkei, chaypi riki kaymanta rimarillanku wawqillaykuna pallallaykuna. Chayqa nichkan riki kay iskaynin compañiakuna riki chiqninakuqku, o sea qhawanakuqku ya competencia kaqku riki chimpa chimpa qhawanakuqku, kunanñataq nichkanku manam kay chinokunam ganaparuwanchik, kay Nissan, Honda, yachasqanchik hina Nissan, Honda manam llumpay rantikusqachu, Toyota nisqa riki Toyota nisqa más riqsisqa riki, tantos marcas de autos kunapas kakuchkan riki. Entonces wawqillaykuna pallaykuna nichkantaq riki fabricantes de chinos y Tesla paykunas ganapachkan. Teslapas allinta yaykuykaramun chay carros autónomos eléctricos nisqanwan. Entonces chaykunam ganapawachkanchik nispa japoneskunapas mana qipapi quedayta munankuchu, hinaspas kuskanchanqaku carronkuta riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq riki igual chay Mitsubishi chaynataq Renault nisqan chay fabricakunapas qhawakachakuchkankus kuna imaynata rurasunchik chinokunata vencerunchik nispa. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq Ucrania, Ucrania wawqillaykuna pallaykuna mandaykunman karqa riki chay sicarios asesinos nisqankunata hinaspa riki wañurachinku wawqillaykuna pallaykuna huk militar alto mando militar ruso tayta Igor Kirillov nisqanta qayninpa martes 17 de diciembre punchawta wawqillaykuna pallaykuna. Chay riki kasqa riki bombata tuqyarachillasqaku hinaptin chay bomba tuqyasqanpi riki kay tayta Igor Kirillov wañukullasqa riki alto mando militar ruso. Hinaptinsi riki ñuqaykum chayta ruwaruniku nispa riki paykunaq kusisqaraq wawqillaykuna pallaykuna rimakullasqaku. Chaymanta riki Rusiañataq piñasqa kachkan hinaspa nichkan yaq kunanmi ichaqa qhawakunkichik, kunanmi ichaqa qhawakunkichik qamkunapatapas alto manduqniykichiktam wañuykarachisaq nispataq riki contestakullachkan riki wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces kay Rusia Ucrania riki manaraq ma tayta Donald Trump cargota asumiykuchkaptin hinalla riki chay peleo guerra kachkan riki Donald Trump yaykukutinñachik qhawarisunchik kay guerra tukusqan mana tukusqantapas faltakuchkanraq, faltakuchkanraq killaraq riki kay tayta Donald Trump chay cargo asuminanpaq. Chaynata riki chaynallataq kay Nicolás Maduro nichkan riki wawqillaykuna pallaykuna ñuqa chay juramentaptiymi hamunqaku altos mandos políticos del mundo nispa wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata nichkan riki líderes sociales, altos mandos chaykunas rinqaku kay tayta Nicolás Maduro juramentaptin, porque yachasqanchik hina riki pay kay pasaq eleccionpi ganarurqa. Chay ganasqantami fraude, fraude nichkanku riki, fraudewantaq ganachiyta munarqaku chay tayta Edmundo Gonzalezta, pero mana atirunkuchu riki, y chaymi kunanqa tikrachkanku manam kay tayta Nicolás Maduroqa ganarullan fraudewanmi nispaña riki qiwiykullanku wawqillaykuna panchallaykuna. Entonces chaqariki canal estatal TV BTV chayna BTV chaypi riki niykurunku ña hamukuchkanmi altos mandos o líderes mundiales chaykuna hamukuchkan toma de mandoman, pero mana chayllachu, mana chayllachu wawqillaykuna pallaykuna, mana chayllachu, astawanqa chay tayta Edmundo González paypas juramentanqa, paytapas juramentachinqakus y kay mama Corina Machado pay riki vicepresidenta juramentaykunqa riki y paykunapas juramentanqasá. Entonces, a ver, qhawachkasunchik seguramente Estados Unidos, chaynata riki Estados Unidospa hatillinkichun como mama Boluarte, Grupo de Lima chaykuna riki ninqa manam Edmundo Gonzalezmi chiqa presidenteqa mana Madurochu nispanku riki chaynata ninqaku seguramente igual con Guaidó, Guaidó manachu kikillan autoproclamado Guaidó riki paymantaq presidente payman hapiykachin qullqitapas llapa imatapas pero mana ministroyuq, mana palacioyuq, karun karunlla purikun paymantaq presidentesa chaynanqaku seguramente kay tayta Edmundo Gonzaleztapas. Pay nichkan ñuqam kay juramentanaypaq naman risaq, quizá ni rinqapaschu Venezuelamanqa, quizá huk lawpipas juramentarunqa hinaspa riki kunanmi risaq cargoyta ña chaskiykuniña na llaqtay gobiernaq nispa quizás yaykuq tukunqapas hinaspa manapas atinqachu atinqachu imaya pasakunqapas wawqillaykuna. Mundo político interno chay geopolítica nisqankunaqa sasa entiende wawqillaykuna pallaykuna kaypiqa chay hatun hatun yachaysapa tukuq apu tukuq chay llapa kay enteron pacha dueñoq anchaykunapa kamachikuynintam riki cumplinku como Estados Unidos, como Europa, chaynataq riki chay ONU, chay OEA, chay hatun organizacionkuna wawqillaykuna pallaykuna. Incluso chay élite nispa rimanchik kay programapi, chay élite paykunam deciden riki kay mundokunapi pi may gobernanantapas. Kay Perupi ñuqanchik piensachkanchik mama Boluarteqa riki tayta Castillopa vicepresidentan kaspanmi, como rimasqankupi riki es sucesión constitucional, chaynapim asumen Castillo tiene. No, paykuna chayqa llullam, chayqa llullam. Chiqaptapuniqa gobiernokuna chay o élite nisqankunam decidinku, chay hatun gobiernokuna mana gobierno nacionalkunachu, gobierno nacional, nisunchik gobierno Perú, gobierno Chile, gobierno Bolivia, manam chaymantachu rimachkanchik, sino que rimachkanchik chay gobiernos mundiales nisqanmanta. Paykunam deciden riki, sichum chay presidente yayku kunkapas chakirun apu rimas. Sichum chay presidente yaykuq wawqillaykuna pallaykuna kasunqa paykunata y munasqanta ruranqa, firmanqa, rantikunqa, regalakunqa llaqtanta, hinaspa paykunapa chay Agenda 2030 nisqankunata rurayman churanqa, hinaptin buen presidente, hinalla llamkay, llamkasun nispa niykunku. Pero como Castillo o como tayta Maduro o como huk may llaqtayuqkunata niswanchik, bueno, chay iskayta mas riqsinchik, o como tayta Evo Morales, ahí está, chaynakuna riki ninqa, mana, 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 ñuqaykuq kasuykikumanchu nispa ninqa, golpe de estado, golpe de estado, chayta ruranku, wañuchinku presidentekunata como presidente de Haití, wawqillaykuna pallaykuna, chayna pasakun, así que tayta Castillotaqa manam riki kay sucesión constitucionalwan o autogolpe nis o fallido autogolpe nispa prensa rimakachan, manam chaywanchu hurqurqaku, sino por mandato de Estados Unidos y la élite hurqurqaku, wawqillaykuna pallaykuna, mana kasukachaptin riki, ya chay Castillo manam kasuwanchikchu, chayta imaynata ruraspapas hurquruychik. Congreso, a ver, llamkay, a ver, llapallanchik poder Estado llamkaychik, militarkuna llamkaychik. Ya Castillo no debe pasar este año nispa obligaykuptinku riki, chay 2022 watapi kay diciembrepi riki cargomanta hurqururqaku riki, yanqa llullakunawan, cuentokunawan, armakunata qhawachispa riki wawqillaykuna, panchallaykuna. Entonces igual con Maduro también, y mana imapas pasakunanta yachanchikchu wawqillaykuna pallaykuna, hasta golpe de estado karunmanmi. Hasta obliganmankum chay tayta Edmundo González juramentaspa Maduro ya. Paymi juramentaruña qamqa ripuchakuyña nispapas nichkanmankum, pero depende también, pues Maduroqa riki suma sumaq sapinchasqataqmi llaqtanpaq kachkan riki, apoyo de Rusia, apoyo de China, astawanña kunanqa qhari qhariña kakuchkanpas riki, kay guerrakuna yanapaykun astawan. Mana kaykuna kanmanchu karqa hinaptinqa esaqa Maduro riki astawan sufrichkanman karqa. Ahora pues wawqillaykuna kunanqa riki kay Venezuelaqa qullqisapañam apu apuñam kakuchkan, mana chay puntata hinañachu riki, pero ichaqa llapa chay recursos nisqankunamiki gobiernopa makinpi, mana riki kay Perupi hinachu empresa privadakunapa makinpi pay apoyakun riki. Entonces ya Venezuela está mejor posición, mejor situación. Chay yaykuytaña munachkan chay BRICS nisqanmanpas, chayman yaykurunqa hinaspaqa astawanña Estados Unidostaqa kasukachanqañachu. Pero mana kasunchu kunankama, chaymi wichqanku riki. Llapa imankunatapas ama rantikunanpaq ni rantinankupaq riki. Bien, chaynata riki kay noticias internacionales nisqamanta tukunanchikpaq, China, Chinapi wawqillaykuna pallaykuna chay corrupto funcionariokunataqa sipiykarinku, wañuykarachinku wawqillaykuna pallaykuna, chay jefes líderes de crimen organizado paykunatapas wañuykarachinku, porque chaypiqa permitinku riki wawqillaykuna pallaykuna kaynakuna pasakunanta, justicia popular nisqankunata ruraykarinku. Wakpiqa, pero bajo mandato del gobierno comunista chino riki wawqillaykuna pallaykuna, riki gobierno comunista chino, porque a la vez kunanqa potencia mundial riki, kunanqa chay comunismo es hambreador kayna ya no funciona wawqillaykuna pallaykuna, aytapi Rusia, aytapi China, aytapi India, aytapi wak llaqtakuna imayna kachkanku, paykuna kunanqa potencia mundial kachkanku. Entonces ya mana creenañachu riki chay filosofías antiguas nisqankunapi o chay guerras ima ninchikmi chay guerras geopolíticas o guerra fría, no sé, huk sutikunata sutinchanku riki chaykunapi riki. Pero willakuykunaqa tikran pachakunalla lluqsimun riki llaqta engañananpaq. Entonces nichkanchik riki gobierno chino wañuykarachin, mana primera vezchu kayqa, uf, puntakunatapas qayna watakuna yaqa watan watanchusmi corrupto runakunataqa kay Chinapiqa hayparuspaqa wañuchichkanku, fusilaykurinku wawqillaykuna pallaykuna tipo Antauro. Antawrupi saykapi yaykus fusilaykarinqa chay presi delincuente nisqankunata. Ya, bien, wawqillaykuna, pallaykuna, ari, tukuytama rimarillanchik, rimarina kaptinqa. Bueno, wawqichallay, panichallay, a ver si tenemos noticias de último minuto. A ver, maskachaykusunchik, ya, huk willakuykunaman pasananchikpaq, riki, a ver, un ratito, unos segunditos. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, bien, chaynaqa riki kay huk willakuykunaman yaykusunchik, riki, kay parte cultura nisqanmanta rimarisunchik y kaymi riki una unay wata peleokakurqa riki Chilewan Perú. Chilemiki kitawanchik imakunatapas, y kay piskunchiktapas, hinaspa incluso Chilepi huk pisco nisqantapas llaqtata rikurachinku, manan kay pisco llaqtapim chay piscoqa rikurirqa nispa. Y yachanchik riki pay piscoqa uf hayka watamantaraq hamukun riki, abuelonchikkunapas taytamanchikkunapas upiaqkunaqa upiarqaku kay piscochata riki, kay piscoqa riki chuyay chuyay yakucha pero uvamanta rurasqa riki, pero yachasqanchik hina riki uvaqa manam ruyaqchu riki, pero suma sumaqta chay destilación nisqanta ruraykuspanku piscota ruwanku riki. Tinmiki chilenokunapas riki imaynamá Perúqa kanqa campeón mundial siempre, pero Chile imatapas apakun, hasta tuminchikwanpas paykuna dueño wawqillaykuna pallaykuna. Hasta yaykukaramuspanku hasta empresakunawanpas dueño chilenokuna. Bien, chay huk rimay riki kay piscomanta tukuchaykusunchik. Kay UNESCO niykaramun pisco es peruano. Hinaptinsi chay pisco ruraqkuna kunan kusisqa kachkanku Chile perderollan. Kay uva peruanos más miski miski kay uva chilenomantaqa ninku allpanmantas wawqillaykuna allpachanmanta igual, kay Chilepiqa achka achka incluso masta ruruchinku uvakunata kay Perumantaqa Chileqa. Y Perumanta apakunku uvakunata kay piscomanta kay Cañete chaypi kachkan uvakuna yanqaña rikaw. Chayta aparunku hinaspa chay chaqruykuspa ruranku paykuna piskunkuta, pero huklaw llaqtakunamanqa Estados Unidos, Europa, China chaykunamanqa mandachkanku toneladas, toneladas de uva. Wawqillaykuna paykunaqa primer productor de uvam kakunku chilenokunaqa porque allpanchik favorecen rikaw hinaptin ruruchinku. Pero miskinpiqa kay peruano uvacha riki más miskicha riki más saborchayuq más sazonasqacha riki chay uvachanchikkuna riki hinaptin chaymanta piskuchata ruraychaykunku miski miski riki mana chaynataqa igualchataq rurankuchu. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, aquí tenemos, a ver, más rimari wawqillaykuna wawqillaykuna más rimari. Entonces, ahí está. UNESCO entregayku certificado hinaspa niyku ya pisco es peruano, ya listo wawqillaykuna pallaykuna. Ñam Perú ganaronña riki. Chay pelota quijayna karqa riki, quijana una unay riki wata kakurqa. Y kunanqa ña ganaykullanña ya riqsisqaña a nivel de Organización Naciones y el UNICEF principalmente, riki UNESCO mana UNICEF, UNESCO, UNICEF kantaqma, UNESCOpis kantaqma. Entonces, UNESCO, Organización de Naciones Unidas para la Educación, Ciencia y la Cultura, UNESCO. Chay riki Archivo General de la Nación nisqanman guardaykachinña hinaspa niykurun kaqaya el pisco es peruano. Desde el año 1587 a 1580 kamas españolkuna chayamusqan qipa challanta riki kay piscopi uvata tarpuyta qallarqaku riki chay españolkuna hinaspa riki chay uva yakuchata upiasqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay fechamanta 1587 hayka watañataq pasaron a 1635 chay fechakunapi kay Perúllapim karqa chaymantaña Chilemanqa chayarqaku españolkuna hinaspanku chaypipas riki tarpurqaku pero bueno chayna atipanakuy rikaw. Bien, chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna chaynallata a ver si tenemos otras noticias. Bueno, masqa kay política nisqallanmanta kachkan riki chayta ya riki rimachaykusunchik wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces noticias nacionales chayman riki yaykusunchik. Bien, wawqillaykuna pallaykuna quizás mayoríata manaña gustawanchikñachu kay politicamanta uyariyta, pero chaynapim riki engañachikunchik wawqillaykuna pallaykuna. Facilta riki, payman votaykusun, payman votaykusun, kaqay caso Huayco Oscorima, pitaq akllarqa Huayco Oscorimata, manachu ñuqanchikkuna? Kay congresistakunata pitaq akllarqa, ñuqanchikkunam akllarqanchik, engañaykuwanchik rikaw. Kay votaykuway, kaynaykuway, waknaykuway, votochayki regalachaykuway, ñuqam qampaq kayta wakta ruwapusayki, llaqtapaqmi llamkasaq, yaykurunki nispaqa imata ruwarun. Chaymiki politicokunata riqsinanchik. Por sus frutos conoceréis nin, ruruchaypi, ruruchayninpi riqsinayki. Entonces kay política nisqan involucrakunanchik. Qam ninki, ari ñuqapas niqma kani huk punchaw rika, es políticas cochino, basura, sucio nispakuna rika, hacha nispa ya. Entonces, pero si bien es esto, chayna ya, chayna kayninpiqa, pero riqsinanchik kay politicata. Hasta wasinchikpipas politicata ruwanchikmi, qamkuna warmichaykichikwan, qusaykichikwan politicataqa ruwachkankichikmi. Política doméstica chaypi sutin rika. Pero kay partidos políticos, huktaqmi rika, pero igual involucra política wawqillaykuna. Entonces, ya. Rimarisunchik ya. Kay Tribunal Constitucional wawqillaykuna pallaykuna munasqanta ruwakuchkankuna. Como Tribunal Constitucionalta hayninpakuna rimasqanchikpi hinapas akllan Congreso de la República wawqillaykuna pallaykuna. Y kay Congreso de la República leyta ruwakuchkanku Congresollaña llapan poderes de Estadospi kaq wiraquchakunata kamachikuqkunata akllananpaq, mana tribunallatachu. Pikunatan kuna akllachkan Tribunal Constitucional y chaynataq riki kay nata rika kay Defensoría del Pueblo. Paykunamantaqa Defensoría Pueblosa, pero Congreso akllan. Defensoría Pueblotaq hina llaqtamik akllaswanchikqa, presidenteta hina riki llaqtata nanachikunan chaychik llaqta nanachikuqpas kanman kunanqa riki. Atiysapakuna nanachikuqmi Defensoría del Puebloqa, yanqa sutillanmi Defensoriaqa. Quizás wakiq oficina descentralizada Defensoría del Pueblo nisqan como Ayacucho, huklawkunapiqa llamkachallachkanku riki atisqankum hina llaqtap favorninpi, pero Defensoría del Pueblo Central, tayta Josué Gutiérrez pipa akllasqantaq. Congresopa akllasqa. Y pitataq kasunan imapipas. Kasunan riki llaqtata, digo, Congresota nisunchik, mana llaqtata, sino Congresota. Congresopa contranpi mana huk defensor pueblo rimanmanchu, porque mana chayqa ya, tikraykunmanku rika. ¿Qué tal? ¿Qué pasa, señor defensor del pueblo? Imanasqa ñuqayku contrayku kachkanki, ya, hurquykunmanku rika. Y chaynata akllan kay Defensoría, mana, Tribunal Constitucional rika, Tribunal Constitucional, chay tribunokunata llapachanta akllan. Hinatinqa Congresopa nisqallanta paykuna cumplen rika wawqillaykuna pallaykuna. Y chayñataq riki akllayta munachkanku, por ejemplo, Jurado Nacional de Eleccionesta, hinatin Congresopa makillanpiña chay kananpaq. Fiscales, jueces, chaykunatapas akllayta munanku. Chaykuna. Incluso presidentetapas pitaq churan kay mama Boluarteta. Incluso chay Sagastita, chay Merenota pitaq churarqa wawqillaykuna pallaykuna. Congresomiki. En yanqa engañayllam engañawachkan, sucesión constitucionalwan Boluarte, Castillo tiene la culpa nispakuna yanqa. Ñuqanchikta riki engañawananchikpaq chay willakuykunataqa chayachimunku. Pero ninkichikchik manam Boluartetaqa riki cierto, pero Castillochuma qamya vicepresidente nispaqa churarqaqa, churarqaqa riki tayta Cerronmi, Castillo qamyarikun presidente ya. Ichaqa Boluartem rinqa vicepresidentayki nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Tinqa mana munanichu nispa mana munaptinpas jefe obliganqa, jefe del partido hinaptinqa munay mana munay aceptanqa riki wawqillaykuna chaynapimi kay mama Boluarte rirqa riki como vicepresidenta. Chaymi hasta chay carro presidencial nisqankunapipas yanapaspan ayqichin riki kay Cerronta riki wawqillaykuna pallaykuna ama presota hapirunankupaq, porque presota hapirunqa lliw willakurunqa rimarunqa riki chay campañapi tukuy rurasqankuta y chaywan riki mama Boluarte wichirunman riki gobierno wichirunman riki kay gobierno kaynin, ¿no? Entonces chaykunata manchaspami yanaparqa ayqichiypi. Entonces kay mama Boluarte como vicepresidenta napa Cerrónpa churasqanmi, manam tayta Castillopa churasqanchu. Kaqay llapa cerronistakunaqa, llapa chay Perú librekunaqa llapachanku Fujimoriwan casarakuykuspanku munasqanku rurakuchkanku, a pesar de que ninkurqa kay tayta Cerrónqa kasqa alumno de este de presidente cubano, Cubapiqa estudiamurqa, hinaspan alumnon karqa, y kunanqa bueno, imay pasarunpas chay politicanta mana cumplinchu, qullqi gustaykun, atiy gustaykun, y kay mana allin atiyman wichikuyku. Bien, chayna nichkanchik. Ahora kay como kay Congreso churayku miembro del Tribunal Constitucional, imapaq? Kay fujimorismokunata yanapananpaqmiki. Chaymi kunanqa manaña atinkuñachu huklawninkunata, Junta Nacional Justiciatapas mana atirunkuchu wichirachiyta paqwaychataqa, a pesar de que hay fujimorismokuna kachkan chay Junta Nacional ukupipas, pero paqwaychata wichichiyta munarqaku, rikaw. Manataq kay natapas, kay Jurado Nacional de Eleccionestapas paqwayta atirqakuchu wichichiyta, rikaw. Cargon cumpliruptinñami ripuchakun, pero ichaqa leykunata tikramuchkanku, rikaw. Congresoña chaykunatapas churananpaq, chay proyecto leykunata chaynanpata presentamuchkanku, rikaw. Aunque hamuchkanña musuq leykuna, rikaw, kay parte eleccionpaq, riki. Entonces, chaypi nichkan riki manañam automáticamente presidenciata riki kay Jurado Nacional de Eleccionespi apanpim, kay juezkuna partemanta riki, wawqillaykuna paykuna. Juezkuna churanku rikaw. Chay presidente de Jurado Nacional de Eleccionesta, pero kunanqa chay musuq leywanqa manaña chaynañachu kanqa. Churan kikinkuña churanakunqaku, o sea, con chay churaykunqaku miembrokunata hinaspanku akllanakunqaku. Pipas maypas qullqipa rantisqan asuminqa riki Jurado Nacional de Eleccionesta. Pero ninku riki especialistakuna, ley kasuchiqa, único ley kasuchiqa juezkunallam. Ya, porque paykunam chayta yachanku. Kunanqa asumirunqa kaqnin riki, abogado yachapakuq otaq abogado tinterillo nisunchu, o abogado paykunapa brazon, huk cuello blanco hina. Nispaqa munasqan rurakurunqa riki kay Jurado Nacional de Eleccionesta, mana cumplichinqachu leykunata. Entonces es eso. Entonces ya chaykunata rimachkanchik pero entiendenanchikpaq. Ya kunan riki kay tema principal yaykusunchik. Tribunalmi Congresopa churasqan nisqanchik. Hinaptinmi manaña atinkuñachu chay nisqaypi hina kay Congreso riki, kay tiempotaq cortakamuchkanña riki, ña 2024 ripukunña prácticamente, ña kay iskay kimsa punchawqa 25 año nuevontin ya prácticamente aschallaña. Incluso kunanqa llapa oficinakuna kachkan riki cierre fiscal, cierre informe final, entrega de cargos, chaykuna kakuchkan riki. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna, 25 huk watachallaña falta, año 25, porque 26 ya es prácticamente electorero ya, elecciones ukuña. Ya, 26 ya kay fichakunamantaqa ya runakuna incluso kunan ya yachasqaña kachkan pikunan pikunan rinanpas riki, ya. Riki chay cierre de inscripción, de afiliación nisunchik, inscripción, claro, inscripción y afiliación chaywanqa tukunña riki wawqillaykuna pallaykuna. Tinqa chay afiliasqakuna chay la candidateanqa, pero nichkantaq ley riki invitadokunapas candidateanman. Bueno, chayqa riki huk cuento riki, como caso de Cerrón y Castillo, invitado riki. Entonces, chayna kachkan kay asunto hinaptinmi riki mejor ya kay tribunaltaña obligaykusunchik chay runanchikkunata hurquykamunanpaq favoreceykunanpaq ya como mana fiscal Patricia Benavides atirurqachu imaynanpi porque harqurusqan hurqurusqankurayku aunque paytapas kutiykachiyta munachkanku fiscaliaman como fiscal de la nación. Pitaq kutiykachiyta munachkan justamente Tribunal Constitucional wawqillaykuna paykuna. Chaynataq kay delituyuqkunata kay Tribunal Constitucional hurquypaq hurqumuchkan. Primero, tayta qaynim nisqaypi no, Fujimorita hurquramunkuña. Ya, aviaronkuña kanpas. Kunanñataq Klimper, Klimper riki wawqillaykuna paykuna, pay riki kachkarqa juiciopi caso este cócteles, o sea, lavado de activos. Y paytapas anulaykachinña chay juicionta. Chay juicioqa karqa Poder Judicialpiya. Pero kunan riki quejakurun tribunalman, tribunal niykurun ya, chay juicio anulasqa kachun nispa. Y kay Klimper kunanqa libre kakuchkan. Libre de polvo y paja. Chayñataq riki kunanqa nichkan Nicolás Río Hermosa Ríos paytapas tribunal hurquchimuchkan. Paytapas TC ordena la liberación del Nicolás del Bari Hermosa Ríos, ex jefe de Comando Conjunto de Fuerzas Armadas, payriki chay llapa runakuna chay terrorismo tiempopi wañusqankumanta uchku wasipi riki karqa riki el tiempo de Alberto Fujimori. Entonces, como ña jefenku piña ripukunña, kunanqa qatiqninkunatañataq hurqumuchkanku riki. Manchayta, sino Vladimiro Montesinos, Vladimiro Montesinostapas igual hurqumuchkanku. Imapaq paykunata hurqumuchkanku? Porque paykunata hurquramuspa piensachkanku riki como son capos de la mafia Fujimoriwan gobernarqaku riqsinkuña imayna gobernayta, imayna eleccionkuna ganayta, imayna fraude rurayta. Nichkanku riki paykunata hurquramusunchik, paykunawanqa ganarusunmi riki kay hamuq eleccionpi nispa chika Fujimoris piensachkanku. Pero yachanchik wawqillaykuna paykuna chay Fujimori tiempopiqa manam redes sociales karqachu, manam celularkuna karqachu. ¿No? Manataqmi Fujimoripa gracianwanchu kay celularkunapas, es una tecnología wawqillaykuna paykuna. Tecnología watan watan riki hukña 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 tecnologiaqa lluqsikamuchkan kay. Icha chay tiempopi karqachu chay TikTok, Facebook, YouTube chaykuna, manami wawqillaykuna paykuna. Kay wiraquchakuna mana yachankuchu kay existencia red. Claro, carcelpi yachankuya, pero mana utilizayta yachankuchu. Lluqsiykamuspa kay riki kay hatun hatun herramientawan tuparunqaku riki. Hasta willakuykunapas kay redes sociales facillañam riki. Llulla chiqap kasqantapas ya qatipaykunkimi wawqillaykuna pallaykuna. Seguramente kay tecnologiata paykuna utilizanqaku riki imapaq chay eleccionpi ganachinankupaq riki, pero igual llaqtaq cuentata qukuchkasunchik. A veces kay tecnologiatapas bueno, mana tecnologiachu huchayuqqa, sino chay redes socialespi chay publicaqkunata riki rantiykarinqaku riki, vamos a poner miles de tiktokeros, miles de facebookeros, miles de youtubers chaykuna riki favorllanpi riki publicanqaku. Y chay contrapi publicaqkunatañataq upallachisunchik nispachik paykuna qallakuykunqaku riki, hamukuchka wawqillaykuna panillaykuna kay elección hamuq eleccionqa guerra de la información nisqan riki wawqillaykuna panillaykuna. Kunan guerrakunaqa riki manam balawan chaykuna caso sicariato, asesinato chayllañam balakunawanqa. Ya, pero kunan tiempoqa manañam chaynañachu, porque guerra fría, guerra fría es puro publicación riki, aqtata llullakunata riki chiqap chiqapta hina kutiris kutiris publicanki. Como caso con pasakurqa tayta Castillowan kutiris kutiris llullakunata rimakuqku yaqa chiqapta hinaña. Chaynakunañam kunan chay guerra nisqan wawqillaykuna. Kunanqa manañam chay puntata hinañachu riki llapa ejército llapa militarta pusakuykuspa riki llaqta invade. Kunanqa a través de la economía. Estados Unidos, China, Rusia guerrapi kachkanku, si bien es cierto guerra kachkan riki Rusia, Ucrania, pero kachkantaq chay guerra económica nisqan riki, chaqay chay nichkanchik hasta japoneskunapas mana qhipanchakuyta munankuchu paykunapas chay yaykuyta munachkanku, riki mana perderuyta munachkankuchu. Porque China riki alli allinta avanzamun lliw Perupipas dueñakuykunqaña riki Perú llaqtanchikta kay chinokuna y chayta mana munachkanchu Estados Unidos. Entonces se viene lo grande wawqillaykuna pallaykuna, pero bueno. Chaykunata rimarichkasunchik riki seguramente hamuq programakunapi, pero kay tribunalmanta rimachkarqanchik. Kay tribunalmi kunan riki llamkachkan kay favorecespan riki llapa políticoskunata. Pero paykunapaq kaqllata mana llapachantachu. Kaqay tayta Martín Vizcarrapas tribunalman chayachikurqa riki quejanta riki, paymi que más votado karqa riki, congresista kananpaq riki. Y sichu mana chay ley prohibirunmanchu karqa, kunan kay Martín Vizcarra kachkanman congresista de la República. Pero kay Fujimoristakunami inhabilitación nisqanta ruwarullanku, hinaptinmiki payqa mana kay congresista kayninta asumichkanchu. Chaymi tribunalman chayachikurqa chay quejanta, hinaptinriki tribunal kunan ima niykununtaq, manam chay quejaykiqa, chay reclamakusqaykiqa allinchu o sea, rechazaykamun. Rechazaykamunaptin kunan hinalla chay inhabilitación nisqanniyuq kachkan. Pero chay imaynanpi, maqtachatam Fujimorismaqraq chiqnichkan kay tayta Vizcarrataqa, Vizcarrami chay congreso Fujimorista chay 73 congresistas Fujimoristas nisqanta riki chinkarachirqa riki wichqaruspan. Hinaptinmiki kunanqa manaña Fujimoriqa mayoríaqa hina sutinwan atinñachu, chaymiki mejor huk partidokunataña formaparunku, hinaptin ya mayqin partidotapas riki mayqin partidunkamatapas yaykuspanku ukupiña riki chay mayoría kanankupaq, chaynatam kunan ruwarunku riki. Pero ni chaywanpas mana haypankuchu, solamente 60, 66, 67 chaynalla Fujimoristakunaqa kachkan riki, porque 130 congresistas chaymanta riki. Pero imata ruwarunku, rantirqarinku riki, o chay pactokunata ruwarqarinku riki, como caso de serronistas riki. Entonces chayqa nichkanchik kay vacuna gate nisqan chaykunata o casuskunamanta riki. Kay tayta Vizcarrata chay cuentollawan inhabilitarunku riki, chayta riki presentakurqa, hinaspa riki pay kutiykuyta, mana ni kutiykuytachu porque mana nunca karqachu congresista, sino kay congresista kayninta cumpliykuyta munachkan y tribunal niykurun manam tayta Vizcarrita nispa riki. Pero igual pasakuchkan mana Vizcarrallawanchu, sino pasakuchkantaq riki, achka kasukunawan, por ejemplo, caso de manaraq kay namanta Nadine y Ollantamanta rimachkaspa caso Castillo, Castillopas tribunalmanqa chayachikurqam quejanta, señor tribunal, manam ñuqaqa golpe de estado ruwarqanichu, según leyman hinaq kayna, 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 pero paykuna nichkan riki manam ruwarqankim nispa riki, fallido golpe de estado nispami hasta prensapas riman, manami fallido golpe de estadochu wawqillaykuna panikuna. Huk papelta leerqa ni siquiera mensaje a la nación paschu karqaqa, porque mensaje a la nación kananpaqqa ya requisitokuna cumplikunan, entonces como no se cumple requisitos, entonces mana mensaje a la nacionchu leyman hinaqa. Pero paykuna nichkan mana mensajem karqa, mensajem karqa nispa riki chayta imaynanpi, porque mana chayqa arí niykunqaku leyta cumpliykachinqaku imam kaqta hinaptinqa Castillo lluqsiramuspa riki kaqlla palacioman kutiykunman. Chayta mana munankuchu, hinaspa mana Castillo kutiykuna lluqsirunanta, carcelmanta lluqsirunanta primer lugar mana munachkankuchu. Tukuy cuentowan hinalla ukupi hatarichkanku, kunanqa prensapas rimariña fallido golpe de estado nispa. Manam fallido golpe de estadochu. Leytaya qhawaychik, investigaychik. Chaynata leyman hinaqa manam chaynachu. Porque golpe de estado kananpaqqa tiene que haber achka runa, riki. Imaynam sapallayqa, a ver, ñuqa kaypi niyman, ya, paqarinmantam ñuqa presidente kasaq nispa juramentakuruyman. Como tipo Guaidó de Venezuela. Pima mayma kasuruwanqa chaytaqa. Ninqakuchik manam leyman hinaqa chay ruwasqaykiqa manam allinchu nispa asikuwanqaku. Pero kay Fujimorismo paykunaqa chaytapas riki arí nichinkuyá. Tapis caso Grupo de Lima, caso Grupo tipo, caso Guaidó y otros casos. Es kay geopolítica, política nisqankuna ya un poco complicado wawqillaykuna paykuna ya. Chaymi únicoqa riki riqsinanchik kay politicakunata hinaspanchik manaña engañachikunanchikchu wawqillaykuna paykuna. Por caso Castillo chay Pero kay tayta Ollanta Humala y Nadine Heredia paykunapas presentakurqakum Tribunal Constitucionalman. Pero Tribunal Constitucional imanintaq manam chay presentakamusqayki valenchu niyku. Pero si Nadine y Ollanta kanman karqa fujimorista, estoy seguro, seguro y seguro y kachkani de que ari chay presentakamusqaykiqa valenmi niykunmanku karqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero como mana riki fujimoristachu, aunque cumplirqa chay hoja de rutata, pero tribunal niykurun riki manam. Manam qamtaqa favorecikichikmanchu tayta Ollanta, mama Nadine nispa niykurun. Está pues, claro y claro. Chaqay sumaq chay sentenciasqakunata hurqumuchkan ukumanta kay tribunal. Pero kay wakiqkunataqa rechazachkantaq. Pero kaypiqa mana kanchu imparcialidad netamente politizado kay Tribunal Constitucional. Netamente politizado. Imaynam porque mama Keikomi ya cárcelman yaykuq yaykuq hinallaña kachkan. Chaypi chakiyuqllaña kachkan, hinaptinmi nichkanku mana yaykurun hinaspaqa pima candidato kanqa, mana riki atinqachu candidatayta wawqinqa, wawqin nisunchu turin nisun, mama Keikopaq turin riki. Huk politicoqa mana ñañanqa riki kachkanqa ñañanpa riki Shashi nisqa, pero payqa chay politicamantaqa mana ima yachaytapas munanchu. Empresarioman churakuruspa chay disimulawchalla kay fujimorismo qullqita riki disimulawchalla waqaychan riki wawqillaykuna pallaykuna. Ni pipas maypas chaymantaqa rimanchu. Entonces, está pues Tribunal Constitucional riqsichkanchik. Pim tribunalta akllaykurqa Congreso. Entonces Congreso kayna kayna runakunataqa riqsinanchik wawqillaykuna, kay congresistakunata riqsinanchik. A vecesqa mana facilchu riqsiy riki, chay campañapiqa hukninraq hukninraq ñapas ñapallataña rimaspanku riki votonchikta ganakunqaku, pero yachanchik riki mayoría congresistakunaqa yaykuykun por qatichupa, qatillinkichu qatichupa. Porque quizás partidon riki mayoriata lograykullan y chay mayoría riki sirven riki chay listapi kaqkuna yaykunanpaq. Chaynata yaykurun Cueto, chaynata yaykurun chay chay ima sutin chay congresista de la Basílica ninkuchu pay. Y chaynakuna wawqillaykuna pallaykuna Almirante Basílica. Entonces wawqillaykuna pallaykuna kay kaykama riki kay partemanta riki kay partemanta. Paqarin riki kay congresomantañataq rimachkasunchik wawqillaykuna pallaykuna congresomantañataq paqarin rimachkasunchik. Media hora de programación, ari tardaykamunchik media horallata ruwachkanchik. Ya quizás tiempo kaptinqa, bueno, hora completota riki, pero más temprano ruwana kanqa. Ri, chaynaqa punchakusunchikñaya, samachakusunchikñaya, tribunalmanta rimariykunchik. Quizás paqarinkuna riki rimachkasunchik congreso, man Boluarte chaykunamanta rikaw. Entonces kay riqsinanchik wawqillaykuna kay politicata. Imaynatam paykuna artinku, llullakunku chaykunata yachananchik, chaynapi riki kay hamuq eleccionkunapi ama kayna paykunapa makinman wichiykunanchikpaq. Porque haykapikamam kayna sarutiasqa kakusunchik. Chaynata ya acostumbrarunchik riki patronniyuq kayta riki peruanokunaqa. De puntamanta pacha riki España Españakuna chayakamun sarutiakuwanchik. Españakunata qhariwarun qhariarunku chay Españapa churinkunañataq chay gamonalkuna chay patronkuna chay criollo nisqankuna chay hacendadokuna abuelonchikkunata lliw humillarqaku, waqachirqaku. Y kunanñataq chay tukurunña, ¿no? Reforma agrariawan y pero leykunata ruwakuykunku hinaspanku lliw llapa extranjero runaman chay empresas transnacionales chay élite nisqanman entregaykunku llapa imanchikkunata chay famoso concesión nisqanwan. Paykuna hasta sutikunatapas inventaykunku, no, huk clasichakunata mana entendinanchikkunata hina, hinaspanku llapa imanchikkunatapas lliw rantikuypaq rantikuchkanku y peruanokunaqa chiqa peruanokunaqa hinalla qipanchasqa qipanchasqa hinalla wakchalla wakchalla wawqillakuna. Chaypaqmi peruanokuna inkakunapa mirayninkuna profesional kana, kay politicakunata yachana, riqsina, paykunapa hiñunta mañanta hinaspanchik riki peruanokunaman kutiykachinanchik riki llapa imakunanta imankunatapas qullqinta, llapa riquezas, como chay nisqankupi hinapas peruano runakunaqa quri bancapim tiyakuchkan, pero ichaqa mendigo ninchik, ichaqa mendigo, mendigo ima ninam limosnero, limosnero. Bien, con esoqa samachakusunchikña wawqillaywan ripukullani pasakullani. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.